Bakit? Ampay, di ka umay? Ijay, paparang kuma. Ampay. Apang ka makiburas? Makiburas nga. Ay na po bakit? Ganyan nga rod. Apan makidalos? Ay na, apo bakit? Makiburas kas kada makidalos nga ibagbagam nga. Mapanak, makirali bakit? Ay na apo, ang kamang nga awir ti mapaspasamak ti aglawlaw kin iti pagilyan tayon bakit? Itatangaal daw bakit? Datay na ito yang nga malawakang rally bakit? Iso nga mapanak, makirali bakit? Agsukat ka din daw may gamit. Kanya nga gapungay ko malakay. Tanya ngay kumati apang ko irale. Ay na, apo nakatuklo ka man siguro ti atangan. Ay na, apo bakit kasapulan ka no ti partisipasyon tayo bakit? Nakabuya ka lang, kaya mo man nga tulada na. Tanya ko mga gapong apang ka nga makirale. Ay nalakay, di apan makirale. Dapat adati paglablaban na ah. Paglablaban? Tuwan, kasi kanya kumati paglablaban mo. Pagla... Kan bay sapay lakay, di apan agrale, dapat adati placard na, dapat nakasurat ijay no niti paglablaban mo. Nadagit eggam mo, walay, skin bote. Kaya pagsanggak aba kahit no dati aggugulo di dyan no dati agpakulo di sa dati pagsanggak bakit? Kasla ka lang nakalagip nga baan. Paglablaban. Ipaglablaban. Ay, aguray bakit? Napanunot ko no niya timapan ko nga ipaglaban bakit? Aguray lang. Ay, na, pakawan ng aputin padawat mo nga asawa. Ay na, nakatuknuman ti atangan. Ipan agrali niya kumati apan nang iralrali day tang laklakayan. Ay, apo, Diyos ko, pakawanam. Nakaasawa kasi di kastuyan. Datin bakit? Dato iti mapangko irali bakit? Dito iti mapangko ipanawagan bakit? Oh, basahin pa! Hindi ko madayta. Ay na, presyo ng alak ibaba. Oh, di ba bakit? Dayta ti mapangko ipanawagan bakit? Panangina una yun iti presyo iti arak dito i Pilipinas bakit? Oh, kistibulong mo nga laklakayan nang ibabain ka. Nakadado nga problema ti Pilipinas, daytapay lang tapan mo irale. Ay na, may sama dayto nga problema bakit? Ay na po, nakalaka ti presyo ti iray. Oh, tapos presyo ti arak nakangingina. Isaw ti mapangko nga ipanawagan bakit? Panangina una yan. Agtal na ka man nga laklakayan. May sapay bakit? Hanlang nga ato iti mapangko ipanawagan bakit? Dapay bakit? Oh, Kuma, dato na eh. masaman? Presyo ng juice at yelo ibaba. Oh, di ba bakit? Nangina una yun iti presyo iti Diyos. Presyo iti yelo bakit? Agasam, iti may isa nga yelo, 5 piso ay? Iso nga isaw ti mapangko nga ipanawagan bakit? Nga ibabada iti presyo iti Diyos, presyo iti yelo, and of course, presyo iti arak bakit? Iso nga, ditaka man lang yun mo din kayat iti umay makirali, syalatan bakit? Ditakan! Ay na, bartek ka nga talaga. Hoy, agsabli ka toy! Hindi ka agsabli, palapalang ka!